Cinthong arloke do bicakria dimalong karibang termas council atum kahumrida. Theriponi 5 Cinthong constituency ke parlo bicakria long karibang termas council CEM pen Japonsi tim karibang do anatuma dim kahumridam padu. Laso dim hakko pisar busar arni pen jethang klub alangbi. Lasinona por ardi piponang jipusi karibang termas council CEM Dr. Tuliram rong hang lapen alang liri sangho atum ta dim an humridam. Laso hotim karibang long atum banta bohot pen horon jutang pa mesi ok hei hui sitame klanglo lapen ke hada kelang adim kapang therje phan sitame saimo deng pon pu pusi CEM a hin pen pangdak pon lason si putho Cinthong along ka chingthora mo ke klem pon ason mate Cinthong rong ara ka pin po rong along ke selam pon atawar sitame ing pu pon lason thak thak si umreji la pen Petmun soka celenga tawar ka salam ponjia phan lapen amser khasi kharbang alin dokpo ke doa hem ki kim kerang ponjia phan sitame long e sompon news desk report Malong news ke bang ching lo ke ko pai lo lapen ke Karibang Autonomous Council lo letum United Mikil Hills apen not Kachari district long lok pen non puan tadat yang tumang pinang kahai arang pinang kusidak arong sa tumang tham lasu pene kamatha krang dukok ajoy ni tahai lo ini yang ke yang masih ada di pui kan memang da Cinthong ahwara long bisaki boy sido da bisikri laso alang dia bang ke anam tumsi alang dia anam alang dia laki laso kapang thirje phan lapen towar ta be lai towar asayang ding na klemik ko lapen da kapelang meje phan klemik ko kapre asayang ding ta klem je phan da ini Karibang Autonomous Council pen ilingkane siang bom klem bon je phan kabori phan sibil sik sedang lo lasi da Karibang Autonomous Council department team ko ta mang lo ape non ke bangji MP election, Lok Sabha election. Kalau soal Lok Sabha election ta arnam hirjume kecahang pon, bisikri arnam hirjume kecahang pon. Bharatiya Janata Party pe tim Karibang long hin pe, iket ke long pon, alang ke Omar Singh Diso. Nasi Omar Singh Diso phan muni ta hirjume ke dolo, rara hirjume ke dolo, seta arnam hirjume ta lagi, nasi arnam hirjume ta kecahang. Nasi pini dah Cinthong awak ke bang sayang dengkel lah. Tapi ni ok keklang pon. Ok kilang ke dak araratum alenge saratum lapen dagarong saratum na than lapen da urusal tum na thana bang ke lada ke penang pinung lang tumong ta lang hong le. Kita pini ko pai lo nang tuma theklong lo ko pai rap lo Karibang lo ra ko pai lo nasi je ok ta bhari ke thik pikta ka oxygen chonnu sebam lasi lahai ke ana maning samluk long te okta cheklang ni buju lasi pini ba theklong dak lo okta cheklang dak nana ok do nang te ok tum ta dam de lasi latai se ko pai lo ana manta tu mana ji jumi na ti ko churo lo apen la alang plus lo kai ti dame ni lang manta chordom Litum kelang bom lagi Malong News 24/7 hampang aparman klar da kabirta.